Hadlian mo na. Letter D. Oh, sige, sulat dito sa may baba. Lumika. Dito. Dito. Dito sa baba. Dito sa taas. Diyan. Diyan. Pabunta sa blue. Oh. Tapos, paano ang letter D? Yan. Tapos, ganon. Oh. Hindi naman Yo. nunong yan eh. Ganon, oh, oh. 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 Dali. Dito sa D. Opo. Oh. Sobra na naman. D. Pa. Oh, tama na yan. Dalawang letter L na small. Malapit dyan lang. Idikit mo dyan. Idikit mo. Galing sa taas. Papunta sa baba. Oh. Oh, sige pa. Ibaba mo pa. Tapos ganun. Letter E. Oh. C. Mm. Magkatabi. Opo. Dapat magkatabi palagi pag ikay nagsusulat. R. R. Ganon. Okay. Dito magkatabi. Hop. Ganon. Dito. Wait. Oh, yan. Yan. Basahin mo. Margaret. Margaret. Chine. Lohika. Tuyel. Oh. Anong letter to? Emma. Ito. Q. Oh, ano yan? B. E. Ikaw ha, ano to? R. Or To. G. D. Ito. E. E. Tandaan mo kasi ito ano? Ano to? Ano to? Ito. Ito, ano to? R, di ba? Ito. R. Ito. Ito, ano to? Ano to? E. Oh, E. Ito. Letter T. T. Ito, isa. T. Ito, ano to? E. Oh, ito, ano to? S. Ito. H. Ito. I. Ito. C. N. N. Ito. Ito. M. L. L. Ito. B. D. D. Ito. U. Ito. I. L. L. Ito. Dalawang letter L. Ito. Ito. Magkapareho sila. Ano to? E. Ito. At saka ito. Pareho. Ano? Ano to? H. R. R. Basahin mo. Margaret. Shine. Lohika. Tuyel. Oh, very good.